Dänisches Widersatz zu Timberborn. Ja, mir hammer jetzt doch gleich beim Kastanienmoor. Is mir grad aufgefallen. Ich hab jetzt mal kurz e bissel die Dürre da mal so e bissel überbrückt, dass mer net nur immer dürre Sachen sehen. Das Wasser is jetzt da eigentlich wieder so, wie's war. Also, ich glaub, dass am gscheitern is, wenn mer das einfach mitstaut und da gar net anders einstellt. Ich hab jetzt da unten, haben wir ja letztens noch die Dinger eingebaut, weil mer da das ja da sonst das Eck da dann net bewässern können. Und ich hab jetzt grad gesehen, wir haben ja, oh, da, die wachsen jetzt auch schon alle langsam. Aber da im Eck, da haben wir jetzt gleich das erste Mal Kastanien und dann geht's auf mit dem letzten Essen. Und wir haben das erste Mal alle Essenssachen. Wir fangen mal an, mit den gegrillten Kastanien weiter zum Ballern. Ja, aber wir haben ja letztens auch schon alle Ruten angelegt, weil er ist ja nur für Kastanien zuständig. Was, wir können da, schauen wir, haben wir da noch ein paar Beeren? Was wir kriegen? Nein, gell? Wir kriegen mal Essen von die anderen. Schon mal nice. Dann gibt's aber von uns Essen für alle anderen. Und da hab ich die ganzen Getriebe wieder zurückgeschickt, das Papier hab ich zurückgeschickt. Und jetzt haben die nur noch diese vier Distrikte drin, die wo Essen machen. Also eins, zwei, drei, vier. Momentan haben wir bloß vier. Dann hab ich mir vorher grad angeschaut, so, ja, was braucht man denn eigentlich für Sprengstoff zum Beispiel, wenn ich sag, ich möchte da einen riesigen Wassertank herbauen. Dann hab ich nochmal geschaut, wo ist das überhaupt? Ah, da, bei Dings da. Dreifachschleuse können wir auch mal freischalten, brauch ich aber eigentlich gar nicht. Die braucht man später, ist schon mal klar. Sprengstofffabrik. Braucht man Metall. Metall gehen wir da mal. Haben wir schon freigeschalten. Können wir auch bauen, aber wir brauchen 200 PS für eine. Was, wir müssten einen Distrikt mehr oder weniger bauen, der wo einen Wasserfluss hat. So ungefähr, ich darf gar nicht recht viel anders machen als wie da. Der ballert 300 PS aus, beim schlechten Ding. Wir können bestimmt, man kann bestimmt das noch viel mehr komprimieren, das Wasser, dass man sagt, so, jo, Alter, wir ballern mal das Wasser rein und gibt dem, wie man da sagt, wir haben da jetzt das Ding, wir gehen mal da jetzt halt auf das runter, anderthalb, gell, genau. Da haben wir nix umgestellt. Da haben wir auch nix umgestellt. Dann gehen wir da auf eins runter. Dass wir da wieder zurück können bei der Back to the Basics. Da läuft's jetzt von Haus aus wieder einer. Sobald es so wieder richtig anfängt. Und ich muss sagen, wir haben diesmal gar nicht so viel Wasser braucht. Wir haben zwar einmal gehabt, glaub ich, dass uns was abgestorben ist da. Da bei den Karotten, glaub ich. Aber sonst ist alles pari. Sag ich jetzt mal. Wir haben, oh, da geht's an. Es geht an. Die ersten Kastanien. 81 Leute haben schon Kastanien geballert. Ja, moin. Ja, was ist das? Ah, das ist Bienenstich-Ding, gell? Aber das macht keinen Abzug, weil es 10 von 500 haben. Wo haben wir jetzt da? Oh, es ist schon crazy, gell? Wie viel das wir jetzt schon haben. Also, wir haben jetzt halt Essen. Schon mal ein großer Punkt. Kastanien haben jetzt gesaved normal. Ab jetzt haben wir Dauerincome von Kastanien. Es kommen immer mehr, vor allem es kommen ja immer mehr dazu. Es wird jetzt nicht weniger. Heißt, wir können jetzt auch langsam mal sagen, so, jo, baut's mal dies, baut's mal dies, dies, dies. Einfach mal aus Safety dazu bauen. Weil man kann eh nicht genug Leute haben. Ist ja schon mal öfter aufgefallen. Es gibt nicht genug Leute. Und dann ist der nächste Step, was wir machen, ist, wir gehen mal auf Eisenproduktion. Wir haben ja da schon unser Ding herbaut. Bitte Eisen abbauen. Und da sag ich jetzt ganz ehrlich, wir bauen jetzt nur eins her, da wo nur das Eisen reinkommt. Weil, also Altmetall halt. Von frühere Menschen oder was auch immer das waren. Wir schauen mal, oh, wir haben da sogar wirklich Zeug da. Getriebe, wir liefern mal da auch Getriebe um, weil wir's brauchen. Wir ballern mal durch, da haben 900. Schau, so 900 Dinger da. Ahornsirup. Weiß gar net, wie schaut's eigentlich mit dem Ahornsirup aus? Ja, noch net so mächtig. 280 hammer jetzt grad noch. Ich bin dabei. Aber was soll ich mache? Ich kann net noch mehr ballern. Ich kann sagen, ja, Alter, der macht da noch mehr. Aber es wachst ja deswegen net schneller. Es braucht halt 12 Tag a Baum. Und deswegen sag ich, mir ballern ma da jetzt einfach dazwischen auch noch einer. Ganz ehrlich, mache ma da jetzt schon Ahorn, gell? Ja. Und da noch, mir ballern ma da jetzt die Zwischenräume mit Ahorn voll. Mein ich ernst. Wie's so schee ausgeschaut hat, aber mir braucht ma einfach diesen Platz jetzt. Mir müssen ma jetzt einfach alle Möglichkeiten ausschöpfen. Mir braucht ma Ahornsirup ohne Ende. Und mir können jetzt net einfach sagen, so, ja, mir produzieren jetzt kein Ahorn mehr. Macht ja keinen Sinn. Klar, war ein mega Holzlieferant da, aber für das haben wir ja das. Also, der Plan is ja auch, dass wir jetzt nach und nach alles besser automatisiert da bauen können. Is ja eh schon ziemlich, dass alles immer so ein Ding is. Die Kommune macht nur Kastanien jetzt halt. Die haben jetzt auch schon richtig gut dabei, muss man sagen. Wenn man sagt, da, das wird jetzt immer mehr und immer mehr und sie liefern ja schon die ganze Zeit, wenn ich das richtig sehe. Sie liefern auch schon, boah, die liefern schon richtig aus, Alter. 200. 200 is schon net schlecht. Das heißt, die herum haben auch schon Kastanien gehabt. Ja, die haben auch schon. Wundert mich auch, muss ich ehrlich sagen, wundert mich net. Also das wundert mich bei denen gar net, weil die haben ja wirklich on point da. Und dann sag ich mir, Wohlbefinden is auch so eine Sach bei denen da herum. Warum haben da net mehr Dinger? Dachterrassen kann ich die so eigentlich gar net bauen, gell? Seh ich ja grad. Ich muss die auf dem Ding bauen. Sonst geht das ja gar net. Das is natürlich auch interessant, dass das anders gar net geht, aber ich sag euch eins. Warum is keine Musik mehr da? Ja, indem wir da jetzt halt ein Ding herbauen, dann gehen wir da so vierer und dann schmeißen wir da einfach Dinger auf. Weil da kenn ich nämlich gar nix. Ah, jetzt fällt mir grad auf, halt, das da müssen wir sowieso nochmal austauschen. Dann gehen wir mit der Zworer. Müssen wir da hergehen. Dann gehen wir mit der Einser da her. Die Einser kommt da her. Da kommt der Treppen her. Da müssen wir erstmal aufkommen. Und jetzt gehen wir mit der Dachterrassen gehen wir da her. Bam, bam, bam. Kenn ich nix. Kenn ich gar nix. Ganz ehrlich. Dann kommt da ein Dreier her. Da kommt eine Dreier-Ebene her. Da kommt eine Zweier-Ebene her. Und da kommt nur eine Dachterrasse auf. Also, wirklich. Ohne Ernst. Kenn ich nix. Und dann werden wir doch gleich mal noch einen Weg herbauen. Bam, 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 bam. Bam. So, wenn wir schon dabei haben, dann können wir da noch schön zwei Schreine her, da können wir noch zwei her. Da kommt einer her, da kommt einer her. Da auch, da auch. Da, da. Da. So viel wie's geht einfach. Sag ich immer wieder. Lieber zwei als zu wenig. Du kannst net zwei bauen. Was möchtest, was soll denn passieren? Bis auf das, dass dann da alles vollbaut is und blöd ausschaut, kann ja net viel passieren. Und ich sag immer so, desto mehr Zeug da is, desto besser is es ja. Weil wenn ich jetzt sag, ich stell jetzt da irgendwo einen Strauch her für Deko, das hilft ja da schon. Das hilft ja schon, dass die Leut besser arbeiten. Ich kann den da leider net einstellen. Aber wenn da die Leut die ganze Zeit vorbeigehen, das musst du ja auch sehen. Weißt, wenn du sagst, ah ja, da, die gehen ja jeden Tag vorbei. Pff, kenn ich gar nix. Schau dir das an. Da hauen wir da so viel her, wie geht. Nur schon, weil die da jeden Tag vorbeigehen müssen. Weißt, den wir dann einfach da, mal sagen, ah ja, mei, den wir da her. Pff, da kommt er da doch rauf. Oder es kommt eine Biberstatue irgendwo her. Da. Da kommt halt dann. Jetzt lass mal schauen. Wo können wir eine herstellen? Da, stellen wir da eine her. Oder da? Das hilft sehr viel. Jetzt, wie sagst, von 19 auf 20. Die nächste Stufe, das bringt ja dann schon wieder was. Das bringt ja schon wieder für Biber was. Und sagst da, nächste Stufe ist bei viel, da 20. Wohlbefinden, Arbeitsgeschwindigkeit. 20 % mehr Arbeitsgeschwindigkeit. Also, bitte. Da tue ich 20 Dinger herbauen. Wenn ich Sachen hab, die wo's noch net hab, die wo flächenübergreifend da han, dann sag ich da ganz ehrlich, Dekoration, her damit. Das mein ich ernst. Da stell ich da eine her, da stell ich da hinten auch eine her, wenn's gangert. Hey, ganz ehrlich, ich tät da eine herstellen, aber es bringt mir halt nix. Desto mehr du in einem Bezirk hast, desto besser. Ganz ehrlich, einzige, so Windfahne brauch ich net. Zaun, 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 Deko, das haben wir schon. Vogelscheuche, ist auch so was. Hau mal her. Das ist dekorativ. Das ist einfach nur ein Mittel, um die Leut da ein guten Ding zu haben. Desto mehr die sehen, nur dass sie sehen, ist schon sehr gut. So, da haben wir nix mehr. Dann Wohlbefinden. Wie schaut's da mit Wohlbefinden aus? Haben wir da einen Schrein? Ah, schaut schon schlecht aus, schau. Haben wir da schon keinen Schrein, nicht? Kommt da ein Schrein her. So, wo haben wir da noch nix? Da, da. Wie schaut's da herum aus? Bei der Dachterrasse. Da. Ballert man vier Schreine her. Da noch einen. Du, da kenn ich gar nix. Schleifstein braucht man da eigentlich nicht. Weil's eigentlich nur für abgebrochene Zähne ist. Haben wir da überall. Da, schau mal, was haben wir da nicht? Wir haben da keine Dekoration. Heißt, wir schmeißen mal da einfach jetzt nur eine Biberstatue irgendwo her. Ja, das brauchen wir ja sowieso nicht. Tun wir da nur Biberstatue her. Da kommt eine her und da kommt der Ding her. Da kommt Vogelscheuche. Die gingen da immer ein und aus. Immer. Warum soll ich da nix herbauen? Da vorne dasselbe. Biberstatue her. Die kommen da jeden Tag vorbei, alle. Oder da. Da, schau, da haben wir eine Biberstatue. Die gingen da alle vorbei. Allesamt. Und wenn's da nicht vorbeigehen, dann kommen sie da vorbei. Und dann sag ich da, da stellen wir auch noch eine her. Da kenn ich nix. Das ist mir wurscht. So viel Zeug kannst du gar nicht herbauen, wie du brauchst. Das ist ja das. Du musst dir mal überlegen, nasses Fell ist ein Ding. Wie sollst du so viel Zeug herbauen? Du hast ja gar nicht den Platz. Da, Freibad, nasses Fell. Wo kannst du das schon machen? Oder Dusche, du musst am Wasser bauen. Da schau dir so, du musst das ja am Wasser hinbauen, aber du hast ja nicht überall Wasser. Das ist ja das Nächste. Karussell, da vielleicht gehen, aber du brauchst 400 PS. Schlammbad, brauchst auch 50 PS schon wieder. Möcht ich auch noch bauen. Medizin, das ist natürlich, wenn jemand krank ist, ist natürlich wichtig, aber du brauchst Metall wieder dafür. Tempel kostet einfach übel viel Zeug. Aber Tempel ist halt, boah, Tempel, aber Tempel war schon wieder gut für da herum, gell? Dass man irgendwie sagt, so, ja, da bauen wir einen Tempel irgendwo her. Und da haben wir aber auch gar keinen Platz, fällt mir grad auf. Da müsste man da herbauen. Ja, stellen wir da her. Da kenn ich eigentlich nix. Und da herunten, weiß nicht. Da kann man da herum einen herbauen. Dass man sagt, so, jo, lassen wir da einen Weg her. Ich tät gern da einen Tempel herbauen, du. Bauen wir da einen Weg einfach um. Da wird's, da ist halt schon wieder, da wird's schon wieder schwierig. Da müsste man da herum einen Tempel herbauen. Oh, die haben aber gut besucht jetzt, gell? Muss man schon sagen. Da jetzt einmal sagen, Tempel. Schmeißt man da auf. Kenn ich nix. Der braucht keine Wasseranbindung. Für was denn? Muss auf dem Boden gebaut werden. Aber sonst da schon nix. Biberstatue. Wo is da Biberstatue da? Okay. Nemmen mer einfach nur eni, hä? Ganz ehrlich, ich sag's eich ganz ehrlich. Ich baller des da jetzt zu. Da kenn ich jetzt grad nix. Ich möcht jetzt mal wissen, wie viel des ausmacht. Wenn ich schon sag, dass ich jetzt... Die haben 10, Alter. Warum haben die nur 10? Erklär mer des mal. Schau dir des mal an. Durscht. Die haben en Durscht. Dann geht zum Saufen, Alter. Wie kann denn des sei, dass da nix is? Bringt sich einer kein Wasser zu, oder? Habt ihr keinen Bock mehr oder so? Was hatten sie eigentlich für Gemeinschaft, hey? Halt, halt, halt. So. Okay, dann dun mer halt da noch mehr Wasserdinger her. Also, da unten dun mer noch e Plattform her. Bam. Aber nur nicht, weil da braucht man am Ausgang auch noch. Dun mer da nur Wasserableiter, okay. Wasserpumpe. Kommt da e Weg her. Ganz einfach. Ich weiß ja bis heit noch nicht, warum die Musik immer wieder aufhört. Fragt's mich nicht. Du, des dun mer priorisieren da. Da. Wasser is wichtig, Leit. Ihr sterbt's da weg, weil's ihr einfach nicht schaut, ob da euer Wasser da is. Und dann wundern sie. Anstatt dass mer die wichtigen Sachen machen. Und die anderen da, was, die stellen überall extra automatische Dinger, kein Schwein juckt's. Dun mer da en zwoader noch hin. Ja, wie viele Jünglinge haben wir da? Wie viele Junge haben wir denn da? Vor allem, wir haben fast keine Junge. Wieso hat ein Fünfer ein 34 Ding da? Alter. Hä? Warum? Der wieder um, Alter. Das versteh ich überhaupt nicht. Crazy. Da. Apropos da. Ausgerechnet da kann man jetzt ein Ding mal machen. Dass man so sagt, so, ja, den geht weg. Wird weggemacht da. Dann gehen wir her und sagen wir, der geht weg. Eins, zwei, drei, eins, zwei, drei, weg. Eins, zwei, drei, eins, zwei, drei. Wieder kritisch da. Schauen wir da. Eins, zwei, drei. Eins, zwei, drei. Das war dann da. Eins, zwei, drei. Eins, zwei, drei. Da. Eins, zwei, drei. Eins, zwei, drei. Das war da. Da wird er wieder nicht hinkommen, gell? Doch, der kommt da überall hin. Oh, das is ja geil. Das hab ich gar nicht gewusst. Aber wir haben auch keine Bauarbeiter, oder? Wieso wird da nix gemacht? Was dun denn die da die ganze Zeit? Klar hab ich denen da ein paar Sachen jetzt angeschafft, aber kann nicht sein, dass das 100 Jahre dauert alles. Jetzt überlegst, da haben nur mal 1000 oder so. Und ich hab auch ursprünglich gemeint, wir bauen mal da noch so ein Eisending her, da dort. Aber dann hab ich gemerkt, so, nein, nein, das funktioniert nicht. Und dann hab ich das wieder abgerissen, weil das haut halt nicht hin so. So, jetzt können wir da mal sagen, bam. Wenn das so viel ausmacht, dass ich sagen kann, jo, das bringt mir so viel, dann nimm ich das doch auch her. Es is doch der Ding, eins, zwei, drei, da. Weg damit. Wird weggemacht. Kommt da das Bienending her. Ganz einfach. Dann kriegt er von dem anderen da, Route hinzufügen, Papier. Für was mach ich's denn? Wie schaut's mit dem Wasserstand aus? Weil da wird alles sauber eingestellt. Ja, da is null, gell? Ja. Perfekt. Schau dir so. Besser kann's nicht laufen. 4 Tag drin. Achte hammer noch bis zum nächsten Wasserring, bis zur nächsten Dürre. Und es lauft alles einwandfrei. Kannst ja net sagen, dass es net so is. Jeden Tag kommt e neie Kastanie dazu, alle 8 Tag hast Ding, wo wieder lauft. Da, schau dir das an. Irgendwo da müsst das dann so anfangen wieder. Genau. So, wie schaut's da aus? Wird langsam alles. Ganz langsam wird das. Wir haben auch keinen Stress. Weil wir brauchen einfach jetzt grad haben wir einen sehr hohen Bedarf an Holz. Und das ist halt dann auch wieder das, wir müssen mal mehr Holz anbauen. Es ist einfach so, wir müssen mal so einen Spot machen, wo du sagst, das Teil, das kannst du immer wieder kopieren, stellst nebenan und spiegelst, dass nicht komplett irgendwie übergreifend ist, kommt in jedem Spot irgendwo hin, wo's geht und so. Aber dafür brauchst du halt eine flache Ebene, meiner Meinung nach, da wo du einen Fluss durchlaufen lässt. Und das müssen wir uns halt dann erst schaffen, aber wir brauchen halt dann auch diesen Spot, wo wir sagen, jo, da kommt jetzt halt ein riesen Wassertank mehr oder weniger her, der wo 200 Millionen Liter fasst, da wo's mir scheißegal ist, ob da Wasser kommt oder nicht. Es muss halt einfach genauso sein. Aber das ist halt nicht so easy. Oh, was ist denn da passiert? Oh. Könnt ich die ersetzen oder nicht? Das hab ich mich schon mal gefragt, gell? Interessant. Das da mal weg, weil es dauert sonst 100 Jahr. Dann nehmen wir da neie hin. Oh mein Gott. Kann halt auch mal passieren, gell? Können wir da neie hin. Ja, da seht, kann er überall neie pflanzen. Aber die brauchen halt einen Monat. Wenn ich jetzt sag, wir haben jetzt, ja, wir haben jetzt immer noch 250, wir bleiben jetzt so auf 250 Harz-Sirup stehen. Ist ein guter Punkt für uns. Muss ich halt ehrlich sagen. Es ist gut für uns, wenn das so ist. Okay. Das schaut richtig gut aus da. Wie schaut's mit Kastanien aus? Ja, da haben wir halt noch ein bissel hinterher. Muss man halt ehrlich sagen. Dauert halt nur, kann sein, dass wir da noch mehr brauchen, aber dann müsste man das da erst wegmachen. Und dafür braucht man dann jetzt erst demnächst mal Eisen. Aber ich wollt jetzt erstmal das Standardmäßige da mehr oder weniger. Hä? Ich hab doch grad geschaut, Alter. Wo kommst jetzt du da nicht hin? Wo hört denn das da auf? Das ist ja das Nächste. Also, ich seh's halt nicht. Da hört's auf. Aha. Da hört's auf. So, Weizen. Inzwischen Papier da herum? Glaub nicht, gell? Nee. Wie schaut's mit Papier allgemein aus? Das ist schon mal die erste Frage. Wie schaut's mit Papier aus? Machen wir Papier, machen wir kein Papier? Handeln wir einfach da? Nein, wir machen mal Papier, okay. Schaut zumindest so aus, als darf man eins machen. Dann frage ich mal, wie stark dämen wir da wirklich Wasser? Na, das wollt ich nicht. Den einen da entkoppeln und den auf zwei stellen. Weil es dann mehr durchpresst. Oder haben sie das jetzt gefixt inzwischen? Is nimmer so. Des is nimmer so extrem, kann des sei? Kann des einfach sei, dass ich nimmer so extrem da Wasser durchschöpfen kann? Mein ich des bloß? Mein ich des bloß, Leidels? Okay. Des geht schon noch. Da, schau. Natürlich geht des noch. Natürlich geht des noch. Ja, des geht, klar geht des. Is bloß wichtig, wie viel Kubikmeter durchgängen. Genau. Is schon wichtig jetzt, okay, eigentlich. Ich würd sagen, mir gehen einfach wieder zurück auf des Moos, wo mir davor gehabt haben. Dass mir jetzt kann so en Kindergarten veranstalten. Den brauchen mir net. Okay. Okay, okay, okay. Wie schaut's mit die Kastanien aus? San e bissel langsam, hab ich des Gefühl. Oder mir haben einfach die ganze Zeit auf drei gespielt und ich spiel die ganze Zeit jetzt auf eins. Des kann natürlich auch sei. Oder mir brauchen einfach wirklich noch so viel mehr. Des kann natürlich auch sei. Aber ich sag mal so, desto höher mir kommen mit dem Ding. Die haben schon wieder en Durscht, was gar keinen Sinn macht. Aber okay. Ja. Wieso habt ihr en Durscht? Wieso derzt ihr's net pumpen? Was is da so schwierig dran? Ich hab's euch schon mal erklärt. Hauptsach die spawnen, des is wichtig, gell? Jetzt also, ihr Affen, hey. Also, wenn's ihr jetzt am Wasser sterbt, dann seid ihr wirklich selber schuld. Also wirklich. Komm. Also, des is ja bloß noch blöd, was die da treiben. Außerdem fällt mir grad auf, ich wollt ja da e Wasserding herbauen, gell? Is mir wieder so eingefallen jetzt. Is wieder so eingefallen. Is sowieso wichtig jetzt, weil die kennen sowieso her. Platz hab ich prio. Arbeitsplatz hab ich prio. Baut's mal des. Dann können mir weiterreden. Okay. So. Natürlich haben die jetzt alle Durscht, weil die einfach dumm san. Des muss ich halt aber auch ehrlich sagen. Die san halt wirklich blöd. Des is unglaublich. Ah, bei 22, okay. Was bringt mir 22? Ah, mir haben schon 25 einmal gehabt, gell? Haben mir da irgendwo an der wo? 21. 60 Prozent Arbeitsgeschwindigkeit, 15 Bewegungsgeschwindigkeit. Auf 22 hätt er 30. Und auf 27 60 Prozent mehr Lebenserwartung. Also die sterben halt dann net so bald. Des is halt des. Man kann's viel länger einrechnen zum Arbeiten. Aber braucht man eigentlich gar net. Er hat schon wieder. Drei, okay. Eins. Und wieso hat er da 68? Wieso kriegen sie so... Des denk ich mir grad. Warum haben die so viel Leit da herunten? Hä? Des check ich net. Wie kennt ihr überhaupt so viel Leit haben? Ich check des grad überhaupt net. Die Hälft widder um. Weil ich so viel Heiser baut hab. Deswegen. Stimmt. Dreier hammer Betten frei. Dreier hammer Betten frei. Dreier. Okay. So. Die, wo arbeitslos san, awwer mir hammer wenigstens e bissel e Verteilung. Die Leit han, Alter. Ja, des macht ja üwwerhaupt keen Sinn. Do hammer üwwer 500 Leit. Beziehungsweise üwwer 600. Mir hammer 560 Leit oder was? Was is denn do los, ey? Brutal. Brutal einfach. Gut, dass mir so viel Essen haben. Des is ja abnormal, ey. So, do hammer, do hammer. Ich dät einfach gern üwwerall mehr Leit eistellen kenne. Des is was, was mich e bissel stört an dem. Dass ich net sagen kann, ja, do han zwo, do han drei, do han vier. Des find ich schon immer ganz praktisch, weil sich des dann viel besser aufteilen kann. So. Üwwerlegt, mir hammer 12.000 Essen, mir hammer awwer aa 12.000 Materialien. Des is schon crazy. Ja, wenn's eich gefallen hat, lasst e Abo do, ein Like do. Mir sehn uns morgen widder bei de nächste Folge Timber Born. Also, haideri.